кетті ғой. Осылай, короче, обращайся. Тағы да келіп шашыңды өсіріп тұр, есте тақыр боқ қап жатсаң, осында мың ғой. Басыңды белизнамен жумай, шампуньді ап жуып жүр білдім ба? Риза шығарсың да. Мә, көп рахмет сізге бар ғой. Сіз болмасаңыз не істерім білмеймін. Ан жақта жөне кіріп кете ма деп, вообще қорқып шық қойырдан оқырсын. Көп-көп рахмет, осылай сізге келіп тұрмаса мен сізден ғана алып тұрам. Өзіңіздің парикмахерскеңіз қайықта екен айтып қойсаңшы, сияққа барайын, ату ағ аңыздың миын аштым бағана таппай сізді құрсын. Сіз табылғаныңыз қандай жақсы. Сол рахмет көп-көп. Мен онда қайта берейін, я? Давай, давай, қайта бер. Кеп тұрасың ғой. Анау көшенің арғы бетінде потом местоположение жіберем. Все, все, онда рахмет көп-көп. Мен қайттым. Көп рахмет сізге. Мә, осы кісі болмаса шашымсыз қалай баратын едім үйге дейтін. Ана жөне көріп қойса вообще, мә, не болады екен? Мен сол күн тастап кететін шығар, я. Уф, шашымды өсіріп кішкене адам құсап қалдық қой, мә. Енді белизнамен жумайын, басымда бар ғой. Белизнасы құрсын. Үйден барлық белизнаны алып тастап тастамасам, а то дейтін. Белизнамен деген шашың күйіп түсіп қалады екен ғой, құрсын. Үйімізде не болады екен? Ана бала не істеп жатыр екен? Жаңа ұйықтаймын мен деп өзінше болып отыр еді, бармаймын мен бірге. Тап жатқан шығар әлі сол. Үй жағым дейтін не отыр екен, үйде магазин тастап кете беретін болдық қой. Жөне екеуміз магазинді ана көршіге тастап кетіп едік, көрші қарап отқан шығар, надеюсь кетіп қалуға салмайтын шығар, иә. Машинамызды осы жаққа тастай салайын, екінші этажға көтеріп жүргім келіп тұрған жоқ. Үйімде анау баланы тезірек тұрғызып тамағын беріп ертеңге дайындалдырмайын ба, сабаққа жіберемін дегендей. Міне қарап тұрған сияқты мына жақта, мейлі қарай берсін енді. Кеттім құрсын, үйіме тезірек кірейінші, ана баланы қарайын. Деген салқын рахат осы бар ғой. Үйге дейтін енем келіп қапты ғой, масқара. Мама, қалайсыздар? Кеп қалғансыз ба, мама? Қалайсыз? Әй, айналайын, қайда қаңғырып жүрсіңдер, а? Шашым дейсің ба, басқа дейсің ба? Ана жатыр ана кішкентай балаңды үйге тастап, қаңғырасында жүресің. Оңбаған. Не мынау? Келіннің тірлігі осындай ма? Мама, мама, ұрса бермекші, әшейін шашымды сәл бірден кестеп келе салған едім. Ұрыспаңызшы, әшейін. Балаға да бәріне күшті қарап жүрмін ғой. Сізге тамақ бірден кестеп берейін ба, не істеп берейін? Бірден жейсіз ба, ішесіз ба, шаршап келген жоқсыз ба? Жүрсеңізші, мен сізді бөлмеге жатқызып қояйын. Келгелі бері нәр тартқан жоқпын. Шайың бар ма, басқаң бар ма, бермейсің ба? Ана бестің шайы да қалды. Азанғы әбеттің шайы да қалды, отырмын мына жақта. Анау мен аппағым қайда, жөнейім қайақта, көрінбейді ғой. А жөне дейсіз ба, ол ана жақта көлік жөндеу, сол запчасть мапчасть дей ма, сондай бірдеңке алуға кеткен, ол да үйде отпайды әйтеуір. Әй, мен келем деп едім кеше, оған бір күтіп алып мені деген ана алдымнан жүгіріп шығып мама деп осы қарсы алсаңдар болады ғой. Қашан келсем осы, қашан келсем осы, әйтеуір қара кешке қарай бірақ жиналасыңдар. Жарайды енді мама, ұрса бермей кеттік. Ана жақта мен сізге шай беремін, қазір мына жаққа шай дайындап қоямын, шақырамын ғой өзім. Мә, мамам келіп қапты ғой, құрсын. Анау жөне деген қайда жүр? Жөнеға звондап тихаря шақырайын, үйге қайт қазір, мама ұрсат саған келді деп ше. Алло, жөне. Иә, иә, айтайын, тыңдап тұрмын. Қай жақтасың сен, қайықтасың? Ой, сол жүргем ғой. Не болды, айта берсейші. Ей, сен үйге тезірек кел, мына жақта сені мамаң іздеп жатыр. Мамаң келген қонаққа. А, қойшы, келгем, айтпай келіпті ғой. Түф, звондамадың ба? Ой, жарайды, қазір барамын онда, я, күте тұр. 5 минут. Все, тез тез кел үйге, аха. 180-мен кетіп баратырмын. Ой, мына жақта ит басып кете жаздағансың ғой. Все, все, давай баратырмын. Ей, абайла, все, давай. Болды, болды, жеттім уже. Ал келдік ау үйге. Так, Жасмин. Ой, мына жақта мама келіп қап. Мама, қалайсыз? Ой, ертерек айтпадыңыз ба маған, неге звондамадыңыз, а? Жөне, балам, қайда жүрсің жаным ау? Аппағым, сол аппағым, кеші бір құшақтап алайын. Ой, сағынып кеттім ғой. Ұят қой, ай, аяқта әйелім қарап тұр ғой, ұят болады ғой. Мә, маған қоймайсыз, иә, сондайды. 30-ға келіп жасың, 30-ға келді ол. Әйелің бар болсын, бағаналы бір келіп отырмын, бір шайын бергенін білмейді. Осыны айттым, осы Жасминді алма деп. Сол ғой, сол ғой, өзім де үндемей ақ қойыңызшы, енді бір нәрсе қыламыз, үйретеміз, үйретеміз әлі, жас қой, жас қой, үйретеміз. Содан кейін анау не ғой, ертерек айтқанда кішкене ет асып дайындап қоятын еді ғой. Звондамайсыз ба ертерек? Не, сюрприз жасап келдіңіз, а, сюрприз. Сюрприз болсын дедім балам, жаныма шейін сағындым ғой сені. Мен де сағындым сізді, ой. Енді отырыңыз, жайғасыңыз, үй деген осы, далаға шығып ана жақта рек симбалары бар, солармен жүрсеңіз болады, қыдырып біраз қыдырып. Осы кешкі жаққа қаланы көрсетіп айтсам ба деп ойлап қоямын да, қалаға шығуға қалай желание бар ма жалпы? Қайқа айтсаң барамын жаным, қазір демалайын кішкене, шайын ішейік келіннің, сөйтіп демалып алайын, содан кейін шығамыз. Жас
Jasmin qaytıp bilen onu. Ha çay qoysun, ademlep tur. Ha Jasmin, özün ayt. Ha Jasmin, sen ne şey yerterek dayındamay? Tez dayında bol çay. Küçtü qıp dayında, tündün ba? Şo Johnny dayındaq qoyan qoy aha. Boldu, boldu. Men deyin ar jaqın bärin istek qoyin ya. Ana yaqın bärin jinastırıp qoyinçka. Yat bolada to deyin şaşıp ketibem. Şo davay Jasmin. Davay. Tek tek tek. Ha jinastırıp qoyduk na jaqın bärin. Kompüterin alını reddedik. Şo normalny. Ya Jasmin qaytayış. Jasmin iki. Ne degen men kız qoy qıdırtıq qaytsa tam magazinge barıp ya men üyde oturup kişkene şaşlık jasap anı mını istep qoysam dürüst bolatın sıyaktı odan qayta. Jasmin qayda bul qız qayda jürdi. Ne bolup Johnny? Sen bitsiyse ana maman alda barıp sen magazinge barıp tam ana mega pegalarga barıp soyaqta körüp qaytsaŋdarsı qıdırıp men yaqta şaşlık anı barbekü çatkı qıp istep qoyayın ha özüm bulaynan мужской қолдарыммен ше сен тұрсың ғой а жарайды жарайды Джонни жасай саламын ғой бірақ ауыз сөзің ғой қазір маманы машинаға салып алам да өзім ары бері қыдыртып жаңағы не еді анау алма ма соған барып қайта салмаймын ба давай давай иә соған бара берсек бүкіл мега пегаларға давай все жарайды жарайды сен барып жасай бер шашлығыңды окей мен кеттім далаға онда ой мынау керемет болды ғой мынау кофен керемет болды мынау ой басым жазылып қалды ғой әй Жасмин бағана мен Джониімнің айтқанын естіген шығарсың иә иә естідім ғой мама естідім мынау қаланы көрсет маған қыдырт мен жайдан жай келген жоқпын ғой маған киім алу керек дегендей мынау шайымды ішіп алайын ыстықтай ой жанай жанай ой шаршап кеттім ғой бағана бері осы шайды істеп берсең болады ғой болды мама қазір онда мен үстімді астынан барып ауыстырып келейін иә содан кейін барып тез тез киім қараймыз сізді әбден қаланы көрсетіп қыдыртам әй ана баланы не істейміз ана көршіге тастап кетсе анау кішкентай ұянып кетсе қазір іздейді ғой ой мама ол үй құбас таза бар жата берді жата берді ұйықтай берді ұйықтай берді ұйықтай берсін иә одан да сияқты әй абайлаңдар айналайын әй бол онда енді тез тез үстіңді ауыстыр да кел тез тез шығайық все все мама мен кеттім онда үстімді тез тез ауыстырып келейін сосын екеуміз кетеміз мә құрсын мынау енеміз де келіп қанша еді енді бар ғой 2-3 күн жатып алса осы бір апта жатып алса да таңғалмайсың ғой осы үстімізді де ауыстыра алмаймыз енді дейтін шай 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 дей береді мінезде деген бір қырсық адам осы бар ғой так үстіме не киіп алсам екен а уф все үстімді ауыстырып алдым мен кеттім анау мамама барайын енеме құрсын көңілінен шықпайсың енеміздің дейтін бар ғой мама мен болдым кеттік кете берсек болады әй болса бопты енді киініп алдың ба болды мен де ішіп болдым міне все все кеттік онда мама мынаны қараңыз мына жаққа дейтін бізге Джонни осындай күшті магазин соқты көріп тұрсыз ба мына жақта дейтін көкөністерді қойып қойғанбыз мына жақта PlayStation ойнайды дейді басқалар көршілер ойнайды анау мынаулар келіп ойнайды короче күшті иә мама қалай сізге жақсы ма әй керемет менің аппағым қарашы Джоннимнің қандай магазин саған соғып берген иә мам пысық қой пысық Джонни жүріңіз мына жақта еще гараж бар соны да көрсетемін әй кеттік көрейік бәрін көрсетсеңдерші бәрін айналайын ау кеттік кеттік жүріңіз міне мынаны қараңыз мына жаққа бүйтіп шықсаң мына жақта менің машинам тұрады менің машинам Джонни айдап кеткен сияқты ғой мынаны қараңыз көрдіңіз ба мен сізге қазір машинамды көрсетемін мына жақтан екінші этажға шығамыз осы жақтың бәріне машинаны толтырып Джонни қойып қояды да соның бәрін жөндейді мама мынаны қараңыз мынау менің машинам мама осыған отырыңыз кеттік мен сізді қазір шоппингке апарамын мына жақтан екінші этажға өмір Джонни машинамды қойып кетеді да өмір ыңғайсыз шығамын ше тегі қиын Джонни үйстіп қойып кететін әдеті бар ғой осы үйстіп шығамыз енді мам сізге қалай ұнап жатыр ма әй керемет мен ақымақ Джонниім ай бәрін қатырып қойыпты ғой аппағым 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 ойбай мам мені сөйтіп еркелетпейсіз ба қой сен еркелеткенге қайықтан заслужить надо дорогая жарайды мақұл қазір шопингтан кейін көреміз онда сізге күшті күшті киімдер алып берейін иә қазір көрейік қаланы көрдіңіз ба мама әй енді шықтық қой көрген жоқпын әй абайлап айда айналайын ай абайлай жарайды жарайды мама нормальный бәрі нормальный қала деген осы енді қала дегенде прям қаласының ортасында жүрген жоқпыз қазір таулы жерлермен жүреміз бұл жақта дейтін көбінесе тау сондайлар бар сізді айтпақшы еще яқтаға апару керек еді оны енді ертең аппарат шығармыз Джонни бүгін шашлык анау мынау дайындаймын деді ғой сол үшін шашлыгын жеп өзіміз тыныш отыра берейік иә а то Джонни ренжіп қалар яқтаға кетіп қалған несі мен шашлыгымды дайындап сөйтіп отырсам деп ше айтып қалар сөйтіп әй мынау таулар керемет қой иә тоқтап суретке түсіп аламыз ба давайте суретке түссек түсейік қазір мен сізге әдемі жерін тауып беремін таудың мама мін мына жаққа телефонға қараңыз телефонға әй осылай ма иә иә апа тұра беріңіз осы жақта апа деппін ғой мама тұра беріңіз мына жаққа қарап тұрсаңыз болды ғой әй шашым әдемі болып тұр ма әй иә сіз всегда әдемісіз ғой мама қараңыз күліңіз енді бір екі үш
Mene video bizi istip kalada mama men kadırıp jürk videoga tüp istip küştü tauларга geldik mama tau görgüsü kep jatır eken aspan osunday küştü karoche. Bolt mama videoga da suretke de tüstük ent kete bersek bolat jürüңiz maşinaga shoppingke barayık ent. Aha aha abaylap tüsüңiz an taudan sırganap ket jürmeңizші aytır. Jöni basım jarı jürmesin siz sırganap kuatıp jürsüң mamamızdı dep. Men aman biz kep kaldık kaz sizge küştü närseler körsetem bar go osı saktarda jaksı närseler satat negizinde. Jürüңiз mama na jaqqa qaray köterliңiz. Anau töbesinden qarap ana ishine kirip ketik so jaqtan. Öyle mamanı dalada deyitin bulttanıp jaңбыр жауып кеткен қалай болды? Мен бір ауылдан бір келіп, қала қыдырайын дегенде жаңбыр жауған нес? Құдай ау. Не істейміз енді? Жарайды, іштен кетпейік пока. Ішке кіріп шығамыз дегенше жаңбырда қойып қалатын шығар. Әй, сүйтейікші, сүйтейік, кірейік. Өлі, мама далада дейтін найзағай ұрып, жаман күн күркіреп жатыр ғой, жаңбырдың астына су болатын болды, күшті киім алып едік. Түй. Ой, какая красотка, қандай сұлу болдым. Я, айтпаңыз. Жаңбыр болмады ғой, мынау үстің бәрін суып. Әй, тез машинаға отырып, онда тез үйге барайық. Жарайды, жарайды, онда жүріңіз кеттік. Тезірек үйге жетіп алайықшы, аман есен. Жүгіріңіз тез-тез машинаға отырыңыз. Болыңыз мама су боласыз, жүгіріңіз. Абайлаңыз. Дрифт көрсетейін бе, мама? Әй, әй, қой, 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 айналайын. Мен жоқ кезде істейсің дрифтіңді. Жарайды, жарайды, кеттік.